Mubangania wa kiama kia DCP Mithika Linturi, mutongeria wa kiama kia PNU Peter Munya, Martha Karua na bangi nkabo ni bamwe ba atongeria baria bakinyite kiri mambura ja maromba ja arithi baria boragirwe nteere cia Tigania. Akiaria Linturi augite guti nkanja thirikari ya Rais Ruto ni iremi gukaria Amiru na kubatejaniria kuthingatira mpithukiro cia maitha cia magita kwa magita. Ugambi bubu ni bwonekete kugwatwa mbaru ni aria bangi baria atongeria ba kindini. Martha Karua kinya wakirega County Commissioner uju ni aria kinya amenerete Peter Munya akiuga ni mwikumia, na nikio niuntu nyuma ya kwaria etire na wakiaria mbere yeta Peter Munya auga mathaga ja gutetheria kweberia thirikari iria irio ni o muntu kwithirwa ari na kura. O ta Linturi kinya we akimeneria bukatha thirikari iria irio kagitene gaka. Mutugi Kare na gutwa cio na njira inkinyaniru. Bakiaria atongeria ba gisiasa na ba kanisa ntere cia Mamburwa Primary Tigania East, mathikone ja antu bana baria boragirwe ni maitha, ni bonanitie kurega County Commissioner umweru Kiprotich Cheruiyot, uria ureti Miru aumite Samburu. As clergy in this county, tunasema hatumtaki. County Commissioner akitolewa Samburu, analetwa Meru, na akiwa Samburu hajarudisha zile ng'ombe zimetoka Meru, anaingia kufanya nini? Usalama gani? Sisi hatutamkubali Meru hii. Kama ni kukaa bila county commissioner, wacha sisi tukae. Na William Ruto anataka siku ya kura ikifika, hao county commissioners watafungulia hao bandits wote, walete fujo, wamama wasiamuke kwenda kupiga kura. Huyo county commissioner asikanyange Meru na asiingie ofisi ya Meru. Mathikone ja Peter Munya akiaria na migambo imikai, nonanitie kumeneria thirikari iria iri wathanine, akiuga kagita ni kejite ga kubathuruka bonthe. Tunti na inya ya gutonya kithakene, indi ndwa thirikari na nkwigua uria bwaua. Na inya nyomo iu bwasaina, inya yo ngusaina. Na itara kura, nayo kura ikinye, tutumire silaha iria nene iria twinio ya kura, ya kurita thirikari na kurita antu baria barita ngugi na thirikari. Na rikurikia kwaria Munya niwe ukare arikia atongeria bangi kenda bakauga mugambo. Nawe Munya akwendaga bakethania bari o au bukari, na atongeria bau bomba kwithira bakirega. Munya noka ethire agita kiuma kienine kiu, atiga akari bathangarene gukinyira Mithika Linturi, gukira na kugeria gucokaniria kieni, na ethira akiuga niwe uka MC kenda atongeria bau bangi bakethira bakiuga mugambo jumwe na pore ciao. Mi ndio nitakuwa master of ceremony and I'll manage this space. Linturi na Cleophas Malala bethira bakimeneria itagarira Munya, na bakiuga Linturi niwe ukubatara kwa ngavana wa Meru mwankene jwa 2027, kenda kwithira bakieberia nthawa imwe kaunti iji. Na tukendelea uu, ari gutibua. Baita wateni antu benu bwana. Tutentikiria mantu ya. Na thina imwe cia bamwe ibo baretere. Kwatwika ngavana o Meru atia, seneta atia, ayumbe batia, ni atongeria baigo bukua bwi nabo? Kwi bo bwi nabo? No bukua nwe bwatuma imetheka wa opposition? Bukwenda ni beta kwaria Ruto uni ringi? Kana batu twitite kumuturiria maru? Hapana, haiwezekani. Kama hii ndio tabia ya kila mtu hapa, kwamba kiongozi hapa ni kwake, hii ni wodi yake, hapa ndio sisi tumekuja kumuomboleza, tumekuja kumulilia yeye, alafu yeye anatuacha, anaturushia mkono. Mheshimiwa Munya, tafadhali, nikuheshimu, lakini tabia kama hiyo usifanye siku ingine mbele ya wageni, siku ambayo umeacha matanga ya mtoto wako. Tafadhali nakuomba, saidia heshima ya mtu wa Tigania. Huyu Linturi anatosha ama hatoshi? Naona ni mwanaume. So, Mheshimiwa Linturi, take leadership. Take leadership. Kama yeye ameenda, sasa wewe ndio kiongozi hapa sasa. Nimeamua sasa, hii Meru sitaiachia fisi. Kwa hivyo mimi nimejiuzulu kutafuta kura ya urais. Sasa mimi nimerudi village. Sasa natafuta kiti ya gavana ya Meru hapa ili nitoe hii aibu mumeiona hapa. Watu wa Tigania, mtanisaidia hapa? Mtanipea kura ya gavana hapa Muthara? Tuweze kutoa aibu Meru. Hii kiburi tumalize. Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.